التليفون. اذا من بعد ما شفنا الجزء الاول من درس لاتونسيون الكتريك اللي شفنا فيه هاد الفقرات لاتونسيون الكتريك، ميزير دو لاتونسيون الكتريك، بروبريتي دو لاتونسيون الكتريك. غندوزو الجزء الثاني من الفيديو اللي كيخص اللي غنشوفو فيه الفيزياليزاسيون دو لاتونسيون الى ليد دو لوسيلوسكوب. Premièrement, نشوفو c'est quoi l'oscilloscope ou la visualisation de la tension continue à l'aide de l'oscilloscope. C'est l'appareil qui nous permet de visualiser ou mesurer la tension électrique. Bien sûr, في الفقرة الثانية من الجزء الثاني غنشوفو les tensions variables, surtout les tensions alternatives sinusoïdales. Définissent quelques définitions et les caractéristiques de la tension alternative sinusoïdale. D'accord. Après, on va faire des petits exercices d'application concernant la deuxième partie. D'accord. Donc ça c'est la deuxième partie. Donc l'oscilloscope c'est quoi? Donc première, l'oscilloscope permet de mesurer la tension et la durée. Donc l'oscilloscope c'est quoi? C'est un appareil qui permet de visualiser et de mesurer une tension continue ou variable dans le temps et déterminer ses caractéristiques. Donc من بعد ما شفنا الفولتمتر كي هي جهاز باش نقيسو التوتر الكهربائي، كاين autre appareil qui s'appelle l'oscilloscope. هاد l'oscilloscope حتى هو appareil يمكن لينا فيزياليزي، يعني نعاينو التوتر على الشاشة ديالو ونقيسو ايضا ميزيري الطونسيون ديالو، سواء يقدر يكون كونتيني مستمر او متناوب فاريابل متغير بطبيعة الحال في الزمن، ونحددو الخصائص ديالو. دونك اللي ما كيعرفش لوسيلوسكوب هو هذا لوسيلوسكوب. غنحاولوا نعرفوا على المكونات ديالو. اللي هنا اول حاجه هذه شاشه كتسمى اكران شاشه. هاد الشاشه شنو كتعطينا لوسيلوغرام. هذا الرسم اللي كيعطينا هنا كيتسمى لوسيلوغرام، يعني الرسم اللي كنحصلوا عليه بواسطه لوسيلوسكوب. هاد سي برينسيبال اللي كيكونوا هنا هما هادو كيتسمى لونتري و بيان لا فوا 1 و بيان شين 1 و شين 2. وهنايا هادي كتسمى لا ماس. هاد لي بوطون دونك كاين دو بوطون، هادي بور لا شين 1 وهاد البوطون بور لا شين 2. ولكن اكوا سا سير هاد لي دو بوطون. دونك هادي كتسمى لا سنسيبيليتي فيرتيكال. سي كوا لا سنسيبيليتي فيرتيكال؟ هي كومبيان دو فولت، كتسمى بالعربيه الحساسيه الرأسيه، يعني combien de volts dans une carte. D'accord. Combien de volts dans une division ou bien carte. D'accord. وهذه ça nous permet de régler le temps، يعني شحال كاين ديال الوقت في chaque division ou bien chaque carte. D'accord. Il s'appelle la sensibilité horizontale، يعني il s'agit de هاد لا لين كي هوريزونتال اللي كنسموه لاكس دي زيكس، وهذا لاكس دي زيكغيغ بيان لاكس دي زابسيس ولاكس دي كونتون. دونك بالنسبه للفيزياليزاسيون ديال لا طونسيون كونتيني غاس على لوسيلوسكوب، اشنو تنديرو باش نعرفو باش نفيزياليزو او نعاينو التوتر المستمر بواسطه لوسيلوسكوب. دونك اول حاجه شنو تنديرو بور ميزير لا طونسيون اونتر لي بورن تاع الجينيراتور. عندنا جينيراتور يعني طونسيون كونتيني. شنو كيعطي لنا ان جينيراتور بيان سير بحال لو بيل بحال الباتري ainsi de suite. Donc on branche la borne positive du générateur à l'entrée Y1. دونك شنو تنديرو الا بغينا نقيسو التوتر ولا نعاينو في هاد الشاشه ديالو بطبيعه الحال التوتر المستمر. شنو تنديرو لا بورن بوزيتيف ديال الجينيراتور، نمشيو للقطب الموجب ديال هذاك الجينيراتور بيل ولا باتري ولا نابورت كي، كنربطوه هنايا هذاك القطب الموجب كنربطوه في هاد لا فوا 1. لا فوا 1 ولا فين بغينا نعاينو فين نديرو في هاد لا فوا 1.
دونك هذا المدخل واحد كيتسمى لا فوا 1 وبيان الشين 1 وبيان لونطري 1 صافي. بالنسبه للاخر إلابور النيجاتيف على ماس. فين هي لا ماس؟ هي هاد اللي كاينه. دونك البور الاخر اللي هو غيكون البور النيجاتيف نربطوه ب لا ماس. بطبيعة الحال شنو on obtient un trilumineux horizontal déplacé vers le haut par nombre y de division et connaissant la valeur de la sensibilité verticale exprimée en volts par division. دونك هنا شنو كيعطينا ملي ربطنا هادشي؟ كيعطينا واحد الشكل، هاد لو تريليمونو، هاد الخط هذا اللي بالخضر هو اللي تيعطينا في الشاشه ديال لوسيلوسكوب، داكوغ. ولكن il est déplacé par nombre y، يعني par un certain division. شحال كاينه من ديفيزيون هنا؟ دونك هنا 1 2 ادمي 2 ادمي ديفيزيون، هذه كنسموها y، النومبر دو ديفيزيون باش ديكالا لينا هذاك لو تري. وبطبيعه الحال كنعرفوا لا سنسيبيليتي فيرتيكال، يعني شحال من فولت كيمثل لينا chaque carreau ou bien chaque division, d'accord. كل division كتمثل لينا un certain nombre de volts. bien sûr هذيك elle est donnée كتكون elle est réglée sur ça. donc هذه division. voilà. donc pour mesurer la tension bien sûr continue au bord du générateur, on utilise cette relation là qui U est égal à SY fois Y. bien sûr que Y est le nombre de divisions dans laquelle le trilumineux est décalé, et SY ou bien SH c'est la sensibilité verticale. donc toujours il est dans, d'accord. donc bien sûr c'est la sensibilité verticale pour la voie Y. si on veut visualiser ou bien mesurer un autre appareil, la tension d'un autre appareil, il faut la relier avec cette borne-là et la masse. donc la voie Y et la masse. Et cette photo-là, c'est la sensibilité horizontale pour mesurer la tension, bien sûr pour régler le temps. D'accord. donc bien sûr on passe à les tensions variables. donc une tension et des variables, c'est prend des valeurs différentes au cours du temps. ça veut dire que les valeurs changent au cours du temps, d'accord. يعني tension variable متغير هو القيم ديالو اللي كتغير بدلالة الزمن، بينما tension continue أو مستمر هو القيم ديالو ne change pas ou bien reste constant au cours du temps, d'accord. on dit qu'une tension est appelée alternative s'il prend des valeurs positives et négatives. donc هذا tension alternative ou متناوب. donc bien sûr s'il prend des valeurs positives et négatives alternativement، بطبيعة الحال positif négatif هذا هو اللي كنسمى une tension متناوب. tension est périodique، هذا دوري. من امتى كنسمو واحد tension دوري؟ s'il est réparti de manière similaire régulière sur des périodes de temps successives et égales، d'accord. donc c'est répété، يعني ملي كتعاود لينا هذيك الظاهرة بكيفية منتظمة ومتشابهة ولكن في أدوار متتالية متساوية، أدوار ديال الزمن متتالية متساوية. واضح. وكنهضروا على طونسيون اللي هو هذا اللي كيهمنا أكثر، طونسيون ألتيرناتيف سينوسويدال. دونك هنا ملي كنهضروا على طونسيون فاريابل سي ان طونسيون يقدر يكون ألتيرناتيف بريسيزامون سينوسويدال، دونك متناوب جيبي. هو كل طونسيون toute tension alternative décrite par une fonction، وملي كان décrit par une fonction sinus. donc هنا ملي كنقولوا طونسيون alternative سينوسويدال هو اللي كيكون عبارة عن دالة اللي هي كنسميها، هذه قريتوها في الماء، اللي كنسموها دالة السينوس. بطبيعة الحال كاين عندنا اوتر طونسيون فاريابل من غير الطونسيون التيرناتيف سينوسويدال اللي هو هذا. وكاين طونسيون هذا كاري، سي ان طونسيون فاريابل. بيان سير هذا يكون طونسيون التيرناتيف مي كاري، داكور. tension alternative carré، tension alternative triangulaire.
Donc les tensions variables, on passe à les caractéristiques d'une tension alternative sinusoïdale. Donc on a donc la tension alternative périodique peut caractériser par des grandeurs physiques suivantes, qui est l'amplitude EM, l'amplitude ou bien la tension maximale, la période T ou la fréquence. Voilà les caractéristiques de la tension alternative périodique. Donc, première caractéristique, c'est l'amplitude. On appelle l'amplitude ou la tension maximale UM. C'est la valeur maximale de la tension variable. Donc, EM, c'est le nombre de carreaux verticaux pour la sensibilité maximale. Comment on peut calculer? On utilise cette relation-là. Donc, on a le nombre de carreaux ou bien de divisions. شحال متدرجة بالنسبة verticalement شحال متدرجة هي YM fois SV. C'est quoi SV? C'est la sensibilité verticale. Bien sûr اللي كتكون في les données بالنسبة ولا كتكون في الجهاز ديال أمبيرمتر جانب ديال الجهاز ديال l'oscilloscope plutôt. C'est en volt par division. D'accord? Voilà là. Donc, ce trait-là représente l'axe des abscisses. Et le trait-là représente l'axe des ordonnes. Cette amplitude-là s'appelle l'amplitude EM ou bien la tension, c'est la tension maximale. Donc, هذا هو la tension maximale. Donc, كيفاش كنحسبو؟ كنشدو عدد التدريجات. مثلا هنا شحال كاين عندنا في الشكل؟ كاين واحد، كاين جوج. بيان سير sensibilité verticale يعني الحساسية الرأسية كتكون معطينا. شنو هي الحساسية الرأسية؟ هو عدد شحال كتمثل لينا التدريجة من فولت، يعني شحال كاين من فولت في شاك تدريج في chaque carreau. D'accord? La tension efficace, bien sûr, que vous avez vu déjà dans le 4e année ou plutôt dans. D'accord? Donc c'est la valeur indiquée par le voltmètre lorsqu'on utilise pour mesurer la tension variable. La valeur indiquée par le voltmètre lorsqu'on l'utilise pour mesurer. Donc هذه هي القيمة كنسموها التوتر الفعال. هو القيمة اللي كتعطي لنا الفولتمتر ملي كنبغيو نحسبو لا tension variable. D'accord? La relation bien sûr بين I efficace et I max يعني la tension efficace et la tension maximale. Si I efficace est égal à I max c'est racine de 2. يعني إلا بغا لينا نحسبو هذه ممكن نستعملو هاد العلاقة نديرو I max على racine de 2. بالنسبة ندوزو deuxième caractéristique la période. Donc شنو هو la période؟ هو le plus petit durée هذه durée. Donc durée au bout de laquelle la tension se reproduit identique elle-même. طبيعة الحال l'unité ديالو هو السكون parce qu'il est un durée. Donc شنو هو البيريود؟ هو المدة اللي كتعاود فيها هاد الظاهرة بكيفية مماثلة. طبيعة الحال هنا من كتعاود لينا الظاهرة كتعاود هنا كتاخد الماكس كتجي طلع وتعاود طلع تاني. دونك هنا تعاودت لينا الظاهرة بكيفية مماثلة. هاد المدة أصغر هاد المدة كنسموها لا بيريود. بيان سير كل وحدة ديالها اللي هي السكون. داكوغ؟ ممكن ناخدوها من هنا. دونك هنا من كتعاود غتعاود من هنا غتطلع تهبط وهنا غتبدا تطلع. دونك غتبدا تطلع من هنا غنتسناوها حتى تبدا تطلع. كيفاش كنحسبوها هذه؟ سي لو نومبر دو كارو اوريزونتال. ماتنون اوريزونتال سي با فيرتيكو يعني افقيا. بما انها كتعلق بالمحور الافقي فاننا نحسبوها افقيا في لا سنسيبيليتي اوريزونتال. ماتنون سي با فيرتيكال اوريزونتال. دونك هنا
بحال لاكس دي زابسيس، بحال بغينا نقولو لاكس دي زابسيس، يعني نهتمو بلاكس دي زابسيس. دونك تي est égal à x fois sh. شناهي تي؟ باردون، شناهي x؟ سي لو نومبر دو ديفيزيون اوريزونتال، يعني عدد التدريجات اللي هاد كاينه اوريزونتال اللي كتمثل لينا تي. دونك 1 بالنسبه لهاد الشكل اشنو كاين؟ 1 2 3 4. بالنسبه للشكل اخر راه يعطينا شكل اخر. دونك حنا 4 كنضربوها في اس اش، بيان سير اس اش كتكون دوني ولا كتكون في الجهاز ديال لوسيلوسكوب. دونك اس اش كنسموها بيان سير لا سنسيبيليتي اوريزونتال اس اش، ou bien la vitesse de balayage, ou bien la durée de balayage VB. La fréquence F, شنو هو la fréquence؟ c'est le nombre de périodes en une seconde. يعني شحال كاين من بيريود، شحال كاين من هاد البيريود في ثانية، في الثانية، صافي. وكاين تعريف اخر اللي ممكن نستعملوه اللي هو كيستعمل بكثرة اللي هو l'inverse de la période. La fréquence c'est l'inverse de la période. Bien sûr هذا qui s'exprime en hertz, le symbole Hz. Donc la relation ça sera 1 sur t. Donc bien sûr t en secondes et f en. On passe des exercices d'application. L'exercice 1. Cette tension, donc voilà un oscillogramme indiqué par l'oscilloscope، يعني هذا الرسم كيتسمى l'oscillogramme. دونك هنا شنو كاين الحساسية الأفقية، وهذه الحساسية الرأسية vertical sensibility vertical، هي الفولت بار ديفيزيون، وهذه اللي كتمثل لنا الزمن دائما الحساسية الأفقية. الزمن دائما كنمثلوه الحساسية الأفقية. Donc, cette tension est-elle continue? Justifie. Cette tension est-elle alternative? Justifie. Cette tension est-elle périodique? Justifie. Donc, grandeur, quelle grandeur représente l'axe des x? L'axe des x, l'axe horizontal plutôt, ou l'axe des x? Quelles sont les unités? Quelle grandeur est représentée sur l'axe vertical? L'axe vertical. Quelles sont les unités? Quelle est la valeur de la tension maximale? Donc, quelle est la valeur de la période? et calculer la fréquence. نجاوب على هذه الأسئلة. السؤال الأول، la tension est-il tension continue؟ donc n'est pas tension continue. علاش؟ لأن continue الفالور ne change pas. هاد les valeurs changent، يعني elle prend des valeurs au cœur، elle prend des valeurs différentes au cœur des temps. d'accord. دونك هنا كياخد واحد القيم متغيره بالنسبه للزمن. الا ما كانش كياخد قيم متغيره، كان عباره عن خط هذا افقي بالنسبه للخط بالنسبه للمحور الافقي، فكنسموه طونسيون كونتينيو. لا طونسيون ايتيل التيرناتيف، واش هذا متناوي؟ شنو قلنا متناوي؟ قلنا متناوي كيكون متناوي حتى كياخد دي فالور بوزيتيف و نيجاتيف التيرناتيفمون، يعني بوزيتيف نيجاتيف. ولا شفنا هادو دي فالور بوزيتيف، وهنا دي فالور نيجاتيف، هنا فالور بوزيتيف، هنا. دونك هنا شنو هو؟ سي اون طونسيون alternative. bien sûr que oui. d'accord. troisième est une tension périodique et justifiée. donc هذا واش tension périodique؟ donc tension bien sûr il est tension périodique car il se reproduit de manière identique sur des intervalles de temps réguliers. donc هنا شفنا الظاهره كتعاود لينا. دونك الا شدينا من هنا لهنا هنا اشنو غتبقى التعاود. دونك هذا كنسموه لا طونسيون بيريوديك، يعني دوري. هذا لاكس اللي هنا شنو كنسمى، شنو كيمثل لينا هذا لاكس؟ راه سبقنا شفناها، كيتمثل لينا لا طونسيون. ça c'est un erreur. سي هذا كيمثل لينا لا ديوري ou bien لو طون، لينيتي ديالو هي لو سكون. بينما لاكس فيرتيكال اللي هو كيمثل لينا لا طونسيون. دونك لينيتي ديالو هي سكون.
بالنسبة sixième question, quelle est la valeur de la tension maximale. Donc la tension maximale هو هذا. شحال كاينة من التدريجات هنا؟ كاينة 1 2 وغنضربوها في لا sensibilité verticale. فين هي لا sensibilité verticale؟ هنا كنشوفو ميلي سكوند ميكرو سكوند. دونك هنا تايم بار ديفيزيون، هنا الفولت بار ديفيزيون. دونك شنو اللي كتمثل لنا لا sensibilité؟ هي هذه الفولت بار ديفيزيون. شحال كاين من فولت، شحال كاين من ديفيزيون، بليتو شحال كاين من فولت بار بور شاك ديفيزيون. دونك هنا كاينه هنا واحد تشير الى sensibility verticale اللي هي 5 فولت بار ديفيزيون. داكور. دونك هنا ايماكس شنو نديرو؟ 2 نومبر دو ديفيزيون فوا اس في. وشنو هي اس في؟ هي 5 فولت ديفيزيون. دونك y سي 2 فوا 5 فولت بار ديفيزيون. ديفيزيون غتمشي مع ديفيزيون غتبقى لينا 2 فوا 5 سي 10 فولت. بالنسبة للبيريود، دونك بيان سيغ البيريود من غيتعاود سوا من هنا لهنا. هذا هو البيريود، أصغر مدة تتكرر فيها الظاهرة بكيفية مماثلة. ولا ممكن ناخدو من هنا لهنا. دونك لا حسبنا من هنا لهنا شحال تكون عندنا متدرجة؟ 1 2 3 4 5 6. دونك 6 تدريجات وغنضربوها في لا سنسيبيليتي اوريزونتال الافقيه، الحساسيه الافقيه اللي كتمثل لنا هذه اللي هي 0.2 ميكرو سكوند. اتونسيون، ميكرو سكوند. دونك هنا كاين ميكرو سكوند وهنا كاين ميلي سكوند. داكور. دونك هي 0.2 microsecondes par division. 0.2 6 fois 0.2 division اختار لينا مع الديفيزيون 6 في 0.2 سي 6 fois 0.2 va 10 à la puissance moins 6 c'est 1,2 va 10 à la puissance moins 6 secondes. On passe à l'exercice 2. Donc voilà l'oscillogramme. Donc l'oscillogramme هو اللي كيكون في الشاشة ديال l'oscilloscope، هو اللي الرسم اللي كيعطيني لنا l'oscilloscope. Donc l'oscillogramme d'une tension périodique, donc bien sûr elle est tension périodique. On donne la sensibilité verticale, SV verticale, il y a 2 divisions, 2 volts pour chaque division. Il y a 2 volts pour chaque division. Et SH, 1 milliseconde par division. SH, sensibilité horizontale, euphorienne, il y a 1 milliseconde pour chaque division. Mesurer la tension de cette, mesurer la période de sa tension, mesurer la valeur maximale de sa tension, calculer la fréquence de sa tension, calculer la valeur efficace de sa tension. Donc غنجاوب على هذه question par question. أول question هو mesurer la tension de cette la période de sa tension. Donc la période شنو كناخدو؟ la période هو أصغر مدة تتكرر فيها الظاهرة بكيفية مماثلة. يعني هنا من كتغير من يمكن ناخدو من هنا ولا من هنا الفوق حتى هنا. دونك هنا مكاملش هنا، من الأحسن ناخدو من هنا. دونك شحال كاينة من ديفيزيون هنا؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 فاصلة ولا تقريبا 9. داكوغ، لأن نورمالمون خاصها تكون لينا هنا تقريبا 9. داكوغ. دونك هنا 9 ديفيزيون فوا 1 ميلي سكوند. دونك غنضربوها في الحساسية الأفقية هي اس اتش هوريزونتال، هي كتمثل لنا 1 ميلي سكوند. دونك ميلي سكوند راه سي 10 على بويسونس لا بحال بغينا نحولوها لسكوند 10 على بويسونس موان 3 دونك est égal à 9 fois 10 à la puissance moins 3 secondes. Deuxième question, la valeur maximale de la tension. Donc la valeur maximale شنو كنديرو؟ y يعني le nombre de divisions باش دونك شحال كاينه من 1 2 virgule 2. d'accord 2,2 divisions fois la sensibilité verticale c'est 2. donc 2,2 fois 2 c'est 4,4 divisions. Ça va être simplifié par division, donc ça donne 4,4 volts.
La fréquence F est égale à 1 sur T. Donc 111 Hz. Donc bien sûr, le T c'est 10, si 9 fois 10 à la puissance moins 3 secondes. On fait l'inverse et on calcule directement la fréquence. 1 sur T est égal à 111 Hz. La valeur efficace de la tension, ainsi la relation est égale à Imax sur la racine de 2. D'accord? Donc, Imax c'est 4,4 divisé sur la racine de 2 est égal à 3 volts. Dernier exercice. Donc, quel est le type de la tension visualisée sur l'écran de l'oscilloscope? Donc, la tension, je n'ai la tension. Quelle grandeur est représentée sur l'axe horizontal؟ l'axe horizontal هو هذا. شنو هو الغوندور الفيزيك المقدار اللي كنمثلو على المحور الافقي، وشنو هي الوحده ديالو بنفس شنو هو المقدار اللي كنمثلو على لاكس فيرتيكال العمودي، وشنو هي الوحده ديالو. كاين لا فالور دو لا طونسيون ماكسيمال، شحال لا فالور دو لا طونسيون ماكسيمال، او كاين لا فالور دو لا بيريود، شحال لا فالور ديال البيريود، وكالكيل الفريكسيون. نجاوب على هاد الاسئله تسويت. دونك هذه عندنا الحساسيه الفيرتيكال الرأسيه، الحساسيه اوريزونتال. دونك هذه بالنسبه للزمن، وهذه بالنسبه للفولتاج، بالنسبه للتوتر. دونك اول سؤال، لا طونسيون فيزياليزي سي ان طونسيون التيرناتيف périodique sinusoïdale. D'accord? Donc la grandeur représentée sur l'axe horizontal, c'est la tension. L'axe horizontal, c'est la tension. L'unité dialo, bien sûr, il y a V. D'accord? L'unité dialo, il y a V. Ou la grandeur représentée sur l'axe vertical, c'est le temps. Donc l'axe plutôt. Donc l'axe horizontal المحور الأفقي غير خطأ l'axe horizontal هو le temps et l'axe vertical هو la tension. La tension maximale Imax est égale à Y fois SV est égal à 3 divisions fois 2 divisions fois 2 volts par division, c'est 6 volts. Donc là on voit la valeur maximale. Donc 1, 2, 3 fois SV, c'est 2. D'accord? Donc 3 fois 2, c'est 6 volts. La valeur efficace, bien sûr, la relation efficace est égale à Imax sur la racine de 2. Ça nous donne 4,3 volts. La période, c'est le nombre de divisions. La période, c'est celle-là. Donc, هذا الطول يعني من القمة للقمة. ولا ممكن ناخذه من هنا، من هنا يبدا يطلع حتى لهنا. دونك لو حسبنا من هنا 1 2 3 4 5 6 7 8. Donc 8 les divisions. X est égal à 8 les divisions fois la sensibilité horizontale. فين هي la sensibilité horizontale؟ هي 0,5. Donc 8,05 fois 10. Donc bien sûr qu'il est en millisecondes. Il faut la convertir en secondes. Donc multiplié fois 10 à la puissance moins 3, ça sera 4,4 plutôt fois 10 à la puissance moins 3. Et merci pour votre attention.